Assalamu alaikum. Aijja 5 tarík Ogost 2025, Mongolbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanot Tendue tounor mazé militari sorkare nebi loi hámla gorédde zana giyé. Fura Bormar mazé giyói de Zulai macor mazé hoduggún maiyafuain militari sorkare mari félaiyé, yíanor riport ekkán bair goijjé de zana giyé. Arkanor mazé ocúd fottor no táknor karone manúiczon biyaram loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Bangladecóitta mas sóiya ókkol Bormar fanir bordaror bútore zaiyóre sur gorí mas saádde hítarare Mog bagiye dóredde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo de óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói de 2 tarík Ogost dinor 3ta bazer ikká Arkanor Sendue tounor Ngepeli Jikto Panle Brangottún Bormar nebi hokkán aiyóre elakar mazé maincóre boro boro hátiyar loi hámla goijjé de zana giyé. Zeçé hoduggún manúic mara giyé ar hodún gáil óiye, ki ki hóti óiye, yíanor riport aij foijjonto militari sorkare bair no goré de zana giyé. Giyói de Zulai macor bútore fura Bormar mazé militari sorkare pling loi, héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyar loi, bum loi hoduggún maiyafuain maijjé de yíanor riport ekkán Memma Amiyotami Samagattún aziya bair goijjé de zana giyé. Zeçé áit sairzon maiyafuaindóre militari sorkare mari félaiyé de yían leikké de zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militari loráiyonor fore Arkan loi Arkanor acefacé asé de dec ókkol héndilla Rengun loi bebsá banijjo bondó ónor fore Arkanor mazé ocúd fottor thík moto no fonor karone maincé gar aramiyoto sirissá no fonor karone dhoilla bodhoilla biyaram loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Arkanor fanir bordaror bútore zaiyóre Bangladecót zailla ókkole sur gorí mas saádde héndilla maincóre yar ageyó becá-becí dóriyóre Bangladecór BGBre gosái diyé de asé. Ehóno Bangladecót zailla ókkole sur gorí Bormar fanir bordaror bútore zaiyóre mas saádde hítarare Arkan Armittú ettú becá-becí úñciyar gorí dedde zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.